Dzień dobry kochani, byłam w Aldiku po paru rzeczy i dzisiaj właśnie kupiłam dwa opakowania. Jeden pak kosztował sushi smaku chicken duk, kurczak i kaczki smak. Będziemy próbowali za 3,99 jedno opakowanie. 4, no umiesto tego One Pi to 4 funty. Będziemy próbowali. Tylko jak to otworzę. O, właściwie. O. Powiem, że może być dobre. Smakowo to będzie pewnie pikantne trochę. Ja lubię bez wasabi, bez sosu. Tylko tak. Takie. Takie kawałeczki. Opłaca się. Uwielbiam sushi. Jeszcze spróbujemy finish. Także u Aldiku jest sushi. Wielkie opakowanie za 3,99. Małe opakowanie za podobno za $1,29. O smaku chicken i duk. O kaczki albo kurczaka. Smacznego, pozdrawiam.